يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Бысым лъапӏэхэр, джыри Муса алейхи сэлам итарихъ ихъэгъашӏэ теубытагъэу пэтэдзэжьы. Дэрс заулэ хъугъэ ай тыкъытэгущыӏэ. Аужырэ дэрсым зигугъу къэтшӏыгъэу щытыгъэр, тыкъыщыуцугъэу щытыгъэр сыдэущтэу Муса алейхи сэлам Мысырым, Египтым дэкӏыгъэ хъугъэ къэщтагъэу, цӏыф горэ иукӏи, ай къыхэкӏэу нэмыкӏ цӏыф горэ къакӏуи къеушъыигъ, псынкӏэу дэкӏ нахь къэплъэхъухэу аукӏынэу къыриӏуи, ай къыхэкӏэу Муса алейхи сэламыр псынкӏэу дэкӏыгъэу щытыгъ, Мэдиен зицӏэ чӏыпӏэм ай кӏуагъэу щытыгъ. Ар зынэсым сыдэущтэу мэлхэр псы агъашъохэу зы чӏыпӏэ горэм зелъэгъухэм, а тӏэкӏум бзылъфыгъитӏу яхэтыгъ, а тӏэкӏум благъэу ӏутыгъэх. Ахэмэ ядеӏи псы мэлхэр яфригъашъуи, ахэмэ етӏанэ ятэ дэжь зэкӏожьхэм фаӏуати, ятэ ахэмэ Муса алейхи сэламым къыригъаджэхи, ядэжь кӏуи, Муса алейхи сэламым сы къыриӏогъагъэхэр а цӏыф дэгъум? А цӏыф дэгъу къэсэӏо, ар зыгорэмэ яӏуагъ Шуайб алейхи сэлам, нэмыкӏхэмэ яӏуагъ хьау, ар арэп. Ау сыдэу щытми, цӏыф дэгъу ары зэрэхагъэщырэр. Джыр ай къыриӏуагъэу щытыгъ, мары мы шӏу къытфэпшӏагъэм къыхэкӏэу сыдэу етӏанэ Муса алейхи сэлам ар зыкӏэфиӏотагъэу щытыгъ, сыд Мысырым къехъулӏагъэхэр, сыды пай къэщтагъэу ай дэкӏыгъэр. Кӏо зэкӏэ ахэр зыфеӏуатэм, укъэмыщт иӏуагъ джыр угупсэф зыфэпӏотым фэдэу. А пшъэшъитӏумэ яз къыритыгъэу щытыгъ Муса алейхи сэламым къищагъэу, ау зэрэзэгурыӏуагъэхэр илъэсиеу фэлэжьэнэу. Илъэсиеу фэлэжьэнэу, ау пшӏы ибгъэкъумэ ар о уилъэныкъу зэпӏотым фэдэу. Гъэнэфагъэу Муса алейхи сэламым илъэсий ригъэхъун фай. Ау пшӏы ригъэхъумэ, джыри илъэситӏу нахьыбэ зыфэпӏотым фэдэу, ар Мусэ алейхи сэламым илъэныкъу зэпӏотым фэдэу. Мусэ алейхи сэламым илъэсипшӏыр ригъэхъугъ. Илъэсипшӏыр ригъэхъугъ зыфасӏорэр игъо къиухи, илъэсири иухи, илъэсипшӏым нигъэсыгъ. Ар къэзыӏожьырэр Пегъымбарым сэллаллаху алейхи уэсэлэм еупчӏыгъэх. Сыдэущтэу зыгорэ диным, типегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэм диным псынкӏэу мо къихьагъаӏэ зыпӏотым фэдэу. Мо апэрэ нэмазэхэр ядешӏы пэтрэ зыпӏотым фэдэу пегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэм мы аятхэмэ къызаджэм. Муса алейхи сэламым ӏуагъэ дишӏыгъэр илъэсийрэ илъэсипшӏырэр тары зэпӏотым фэдэу ар Къурӏаным къыщэкӏо. Етӏанэ нэмаз заухым а кӏэу диным къихьагъэр мыдрэ сэхьабэхэр ай ыпэкӏэ быслъымэн хъугъэхэмэ ямыгукъэкӏыгъэ зэпӏотым фэдэу, кӏэмыупчӏагъэхэ зэпӏотым фэдэу. Кӏэупчӏагъ пегъымбарым еупчӏыгъ, тхьапш Муса алейхи сэламым я ригъэхъугъэр хьауми пшӏа? Етӏанэ сыдэущтэу пегъымбарым сэллаллаху алейхи уэсэлэм иӏуагъэу, зэ зэпӏотым фэдэу, уахътэ къысэт зэпӏотым фэдэу. Сэ нахьыбэ зышӏэрэм сеупчӏын фай. Джибрилым еупчӏыгъэу, етӏанэ Джибрилыр Алахьэм еупчӏи, сыдэущтэу джэуап къыритыжьыгъ пегъымбарым Джибрилым пшӏы ригъэхъугъ. Арызы ар Къурӏаным къыщыкӏорэп ирэ пшӏырэ, ау пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам ар ащтэу къыӏуагъэу щыт. Джыр Муса алейхиссалам игъо ригъэхъугъ тэӏо, ау джыр мыщтэуи зыгорэ къыдгурыӏон фае быслъымэн лъапӏэхэр. Илъэс 20 иныбжьы охъуфэрэ, 120-рэ Муса алейхиссалам гъэшӏуагъэу ӏэшъхьэтетхэмэ, кӏо ӏэшъхьэтетхэр зысӏорэр Фиргьауныр ары. ӏэшъхьэтет щыӏакӏэр зэпӏотэн фэдэу тхьаматэхэмэ, байхэмэ ящыӏакӏэ илъэгъугъэу ай къыхэхъухьагъэу Фиргьауным иунэшъукэ ины щыхъугъ Муса алейхиссалам. Ар зы тхъагъо щыӏакӏэ зэпӏотэн фэдэу илъэгъугъэу илъэс 20-рэ. Етӏанэ ай къыужкӏэ илъэсипшӏырэ мэлхэмэ ахэмэ яплъыгъ, ахэр игъэхъугъэх. Быслъымэн лъапӏэхэр, зы лъэныкъокӏэ тхъагъор илъэгъугъ, нэмыкӏ лъэныкъокӏэ илъэсипшӏэу мэлхэр ахэр игъэхъугъэх, ахэмэ яплъыгъ. Джыр мэлэхъуагъ пӏоныр ащтэу екӏурэп. Муса алейхиссаламым пае ары, нэмыкӏ пегъымбархэми ары. Ти пегъымбари саллаллаху алейхи вассалам мэлхэмэ япэтыгъ, мэлхэмэ яӏоф зэрифагъ. Ау джыр нэмыкӏ пегъымбархэми пае ар къыхагъэщы. Мэлэхъуагъ пӏоныр гущыӏэр тэрэзэп, ау мэлхэмэ яплъыгъ, мэл ӏофхэр зэрифагъэх. Зы уахътэ горэм зэпӏотэн фэдэу афэдэ мэхьан къикӏэу ары зэрэпӏон фаер, ары зэрэкъыбгурыӏон фаер. Ау хэт пегъымбары орэхъу, мэлэхъуагъ пӏонзы ащтэу узытӏысыжьырэм ар икъоу къыбгурыӏуагъэ хъурэп, цӏыфхэми къуанкӏэ къагурыӏонкӏи мэхъу. Джы быслъымэн лъапӏэхэр мы тӏэкӏум мы мэл ӏофым теубытагъэу сыд пай, сыд къыхэкӏырэр мы мэл ӏофым цӏыфыр пегъымбархэр анахь къыхэбгъэщыхэу, мэлхэмэ яплъыхэу, мэлахъо ӏоф зэрафэу сыдым къыхэкӏы мыр? Алимхэмэ яӏуагъэр сыдэущтэу мэлхэр шъабэх. Мэлхэмэ уаплъы хъукӏэ, сыды хъукӏэ сабыр уиӏэн фай, щыӏэныгъэ уиӏэн фай. Арзы а цӏыфхэмэ яӏофхэр ай къыукӏэ зезфэтым, цӏыфхэмэ япылъытым, цӏыфхэмэ ямэлахъо хъущтым, джы мыр гущыӏэр цӏыфмэ ямэлахъо хъущтыр, джы мыр ащтэу къыбгурыӏомэ ухэукъощтэп. Пегъымбархэр, саллаллаху алейхи вассалам, зэкӏэ пегъымбархэр къызфэкӏуагъэхэр цӏыфхэмэ япсэукӏэ, якъэгъашӏэ, ягъэтэрэзыныр ары. Ай пылъынхэр ары. Арзы мэлахъу зыпӏорэм зы лъэныкъокӏэ ишъыпкъагъэкӏэ мэлхэмэ япылъыр ары, нэмыкӏ лъэныкъокӏэ цӏыфхэмэ япылъыр ары. Джыр цӏыфхэмэ уапылъыным пае, цӏыфхэмэ бгъэдэӏонхэм пае, ахэмэ мыхъо-мышӏэ къахэфэхэрэ пщыӏэным пае мэл къэгъашӏэм, мэлхэмэ уаплъыным, мэлхэ бгъэхъуным ай уегъашӏэ ыӏуагъ цӏыфхэмэ сыдэущтэу адэпсэут, щыӏэныгъэ къыпхэлъэу, сабыр къыпхэлъэу. Мы ӏофым бэ бэ шӏэныгъэлӏхэр къытегущыӏагъэхэр. Быслъымэн лъапӏэхэр сыдэу щытми Муса алейхиссалам илъэсипшӏ зырегъэхъум. Фэягъ, яфэзэщыгъ зыфэпӏотым фэдэу ян, етӏанэ ишыпхъу, иӏахьылхэр, ахэмэ адэжь кӏонэу ахэри илъэкъонхэу. Арти а цӏыф дэгъум ӏизын рихи, уахътэри илъэсипшӏыри ригъэхъуи, иунагъо дыкӏыгъоу ыкӏи мэлхэри къыритыгъэу щытыгъ. Ахэр зэрэкупэу аштэу гъогум техьагъ Муса алейхьиссэлам. Джы Мэдьеным къикӏыны Мысырым къэкӏожьыныр, ау ар гъогу щыщ. Къэтӏуагъ блэкӏыгъэм, ар Мысырым икӏи Мэдьеным зэкӏом, ай къины ылъэгъугъэрэ сыдырэ мэфэ тхьапшырэ ахэр игугъу къэтшӏыгъэу щытыгъ. Джыр Мы къатӏохэрэ аетхэми ма тӏэкӏу шӏэмэ тыкъаджэт. Джы Муса алейхьиссэлам гъогум техьагъ, ау гъогум кӏо зэхъум зы чӏыпӏэ горэм зынэсым, Гъогур ыгъэкӏодыгъ, гъощагъэ ыкӏи а шэщыр шэщ шӏункӏэу, щыӏэу, ощхырэ сыдрэ зэпӏотым фэдэу кӏо ыкӏи щыӏэ, ыкӏи шӏункӏы, ыкӏи гъогур ыгъэкӏодыгъ. Такӏэ игъэзэт, сыд такӏэ кӏощт имышӏэжьыгъ. Афэдэ чӏыпӏэ нэсыгъ Муса алейхьиссэламыр иунагъо дыкӏыгъоу ащ щытыгъ. Джыр ахэр къыриӏотыкӏыхэу аетхэмэ тыкъаджэн быслъымэн лъапӏэхэр. Ыкӏи мы аетыр джы сыкъызэджэты сура Аль-Къасасым сыкъеджэт, ау джыр ригъажьэу нэмыкӏ сурэхэмэ бэ Муса алейхьиссэламым игугъу къишӏыгъ тӏуагъэба, джыр зэфэшъхьаф сурэрэ зэфэшъхьаф аетхэрэмэ ягугъу къэтшӏын фай, ащтэ Муса алейхьиссэламым итарихъ Къурӏаным къыщыкӏуагъэу щыт. Быслъымэн лъапӏэхэр, Юсуф алейхьиссэламым итарихъ теубытагъэу, икъэгъашӏэ теубытагъэу Къурӏаным сурэ Юсуф ыцӏэу хэт зы чӏыпӏэ, зы сурэм зэкӏэ Алахьым къыриӏотыкӏыгъ. Ау Муса алейхьиссэламым икъэбар, итарихъ сурэхэмэ мокӏи микӏи итэкъухьагъ зыпӏотым фэдэу. Ар сыд ащтэу зыфэхъугъэр, сыд Алахьым ащтэу зыфишӏагъэр, алимхэр, шӏэныгъэлӏхэр ай бэ, бэ, бэ тегущыӏагъэхэр, ахэмэ джы тахахьэмэ ай икӏэ тынэсышъунэу щытэп. Ау сыдэу щытми, джы зы сурэп, зэфэшъхьаф чӏыпӏэмэ тыкъаджэн фай ыкӏи пегъэмбары хъунэу, уахьие къыфехынэу зыригъэжьагъэ сурэр анахьыбэ зигугъу къишӏырэ сурэ Тӏаха, ау сурэ Аль-Къасасым дунаим зэрэкъытехьагъэрэ сыдырэ джа зигугъу къэтшӏыгъагъэхэр анахьыбэ къызтегущыӏагъэр. Ау сурэ Тӏахам сыдэущтэу уахьиер къыфехынэу, Фирхьауным дэжь кӏонэу, диныр фиӏотэнэу ахэмэ нахь зэхэфыгъэ къытегущыӏэ. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله. Муса алейхьиссэлам игъо къызеухым, джа зэгурыӏуагъэр а цӏыф дэгъум теубытагъэ. Игъо илъэсипшӏыр иухыгъ, иунагъо дыкӏыгъоу гъогум техьагъ. وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. Тӏур зицӏэ къушъхьэм илъэныкъокӏэ машӏо ылъэгъугъ. Машӏо. Ащкӏэ къэнафэу ылъэгъугъ Мусэ алейхи сэлам. Къалэ лиӏэхьлихи умкусу, иунагъо риӏуагъ, мы тӏэкӏум шъущыс. Кӏо, уахътэ кӏако зэпӏотым фэдэу, кӏоны, къэкӏожьыны зэпӏотым фэдэу афэдэ мэхьан къикӏырэр. Мы тӏэкӏум шъущыс. Инни анасту наран. Сэ машӏо слъэгъугъэ. Лаалли атикум минха бихабарин ау джазуатин минан нари лааллакум тасталун. Хъункӏи мэхъу. Ай лъэныкъокӏэ къэбар зыгорэ къэсхынэу. Къэбар къэсхынэу зыфиӏорэр гъогу тигъэлъэгъунэу, такӏэ дгъэзэт зэпӏотым фэдэу къысиӏотэнэу, сигъэшӏэнэу. Хьауми машӏом щыщэ, машӏо зэпӏотым фэдэу, жъоку зэпӏотым фэдэу къэсхьынэу, айкӏэ машӏо тшӏынэу, айкӏэ зыдгъэфэбэнэу. Чэщы чъыӏэ гъогур ягъэкӏодыгъ, ары яӏоф зэрэщытыр. Джы силъапӏэхэр зэкъэсӏуагъэм фэдэу нэмыкӏ сурэ сыӏэбэнзы, мыхэр алимхэмэ къытегущыӏэхэ зэхъум, джыр Муса алейхи сэламым теубытагъэу Къурӏаным аеты къыщыӏуагъэхэр зэкӏэ укъаджэшъунэу, зэкӏэ ахэр къэпӏотышъунэу ар амал щыӏэп. Ау Муса алейхи сэлам икъэгъашӏэ къаӏуатэ хъукӏэ алимхэмэ зы гъогу горэ къыхахыгъэу зыпӏотым фэдэ къаӏуатэ. Ары къыхэзгъэщынэу сызыфаер, джы нэмыкӏ сурэ щыщэу мы аетхэр къэкӏох. Сурэ Тӏаха аеты бгъум щырегъажьэ. Мащтэу Аллахьым къеӏо, Вахал атака хадису Муса. Къыпфэкӏуагъа, къыплъыӏэсыгъа, къоӏугъа зыпӏотым фэдэу Муса алейхьиссалам икъэбар, итарихъ. Хэты къреӏо? Ти Пегъымбары саллаллаху алейхи ва саллям Аллахьым къеӏо, Муса алейхьиссалам икъэбар къыплъыӏэсыгъа, ошӏа? Ти Пегъымбар саллаллаху алейхи ва саллям ышӏэрэп. Джыр мыхэр дэрсы блэкӏыгъэми, дэрсы блэкӏыгъэ зэсӏорэм, блэкӏыгъэ дэрсхэмэ ягугъу къэсшӏыгъэу щытыгъ. Мы Муса алейхьиссаламым итарихърэ икъэбаррэ ти Пегъымбары саллаллаху алейхи ва саллям Аллахьам къыфиӏотагъ. Пегъымбарыр къиным хэтэу, гузэжъогъум хэтэу, къурейшхэмэ ягъэгуаӏэу, ащтэу щытэу, джыри Меккэм дэсэу, хьиджрэ имышӏыгъэу, Мединэм джыри мыкӏуагъэу, къыфехыгъэу щытыгъ Муса алейхьиссаламым теубытагъэу аетхэрэ щыгъуазэ ышӏэу, мары уапэкӏэ пегъымбарэ щыӏагъэмэ, къини алъэгъугъэрэ гъогу къакӏугъэрэ зыпӏотым фэдэу шапхъэм фэдэ ипашъхьэ къырилъхьагъ. Джыр ары зэрэкъыригъажьэрэр, Вахал атака хадису Муса, къыплъыӏэсыгъа, ошӏа Муса алейхьиссалам икъэбар? Етӏанэ аетым педзэжьы. Из ра'а наран факъалэ лиӏэхьлихи умкусу инни анасту нара. Ипэкӏэ аеты тыкъызэджагъэм фэдэу джы сурэ Тӏахам регъэкъужьы, ау аетхэмэ тӏэкӏу гущыӏэ заулэ мэхъые. Гущыӏэ хъыехэрэр, сыд ащтэу зыфэхъыехэрэр, сыд адрэ сурэм къыӏуагъэм сыд къыбгурыӏон фаер, джыр мыдрэ сурэм сыд къыбгурыӏон фаер, ахэр шӏэныгъэлӏхэр бэ кӏыхьэ-кӏыхьэу тегущыӏагъэх. Зелъэгъум машӏо, зыреӏом иунагъо мы тӏэкӏум шъущыс. Сэ машӏо слъэгъугъэ. Сыкӏонзы ащыщэу машӏо жъокуцэ зэпӏотым фэдэ къэсхьын, хьауми а машӏом дыи зыгорэ гъогу сызыгъэлъэгъун къысиӏон. Аеты блэкӏыгъэм фэдэ хьазыр. Джыр Муса алейхьиссаламыр ежьагъ кӏонэу а шӏыпӏэм машӏо зыщилъэгъугъэ шӏыпӏэм. Фэлэмма атаха нудия я Муса. А тӏум къызэсым, а машӏом дей къызэсым, къеджагъэ хъугъэ Мусэм, Я Муса иӏоу. Машӏом илъэныкъокӏэ макъэ къэӏоу, Я Муса иӏоу. Сэлъапӏэхэр джыр мыхэр зэкӏэ шӏэныгъэлӏхэмэ алимхэмэ къызэхафых. Муса алейхьэссэламыр а машӏо илъэгъугъэм дей кӏуагъэ. Зэкӏом машӏо илъэгъугъэр мэхъые. Машӏо илъэгъугъэр щыжьыкӏэ зэкӏуалэм благъэу мэхъые. Етӏанэ а хъыерэ машӏо илъэгъурэр чъыгым машӏор пыхьагъэ хъугъэ. Машӏо къэсэӏо, ау машӏо илъэгъугъ. Къурӏанми машӏо илъэгъугъэу Муса алейхьэссэлам къеӏо. Ау а ишъыпкъагъэкӏэ машӏоп, ар нур, нэф. Ыр, сэлъапӏэхэр, машӏо илъэгъуи екӏолӏагъ, ау зекӏуалӏэм илъэгъурэр гъэшӏэгъон. А машӏо илъэгъугъэр чъыгым хэхьагъ, чъыгыр зэкӏэ къэнэфы хъугъэ. Джы Муса алейхьэссэламым егъэшӏагъо. Таущтэу машӏор мэхъые, чъыгым хэхьагъ, чъыгыр зэкӏэ къегъэнэфы, а машӏом чъыгыр истырэп, чъыгыми а машӏом зыгорэ зэрары фэхъурэп. Муса алейхьэссэлам джыри егъэшӏагъо илъэгъурэр. Еплъы сыд ӏофыр зэрэщытыр. Ары тӏэкӏу шӏагъэмэ аетэу сыкъызэджагъэм فلما أتاها نودي يا موسى. А тӏум къызэкӏуалӏэм, а машӏо илъэгъум дей къызэкӏуалӏэм, къеджагъэ хъугъэ, Я Муса иӏоу. Джыр муслъымэн лъапӏэхэр Муса алейхьэссэламым Алахьыр къеджагъэ хъугъэ. Алахьым имакъэ зэхихыгъ Муса алейхьэссэлам. Ау сыд хъугъэр? Сыдэущтэу къекӏокӏыгъ? Сыд а тӏум Муса алейхьэссэламым илъэгъугъэхэр, сыд зэхихыгъэхэр, сыд Алахьым къыриӏуагъэхэр? Гъэшӏэгъонэу щыт. Джыр Алахьым ыӏомэ ахэмэ дэрсэ къэкӏорэм пыдзэ яфэтшӏыжьын, мыдэгъум тыкъыщыуцунзы. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.